لحضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wa dunya wal akhirah. Masalah yang keempat yang akan kita bahas, al-maitatu, bangkai. Masalah bangkai. Hiyallati, bermula bangkai itu, allati zalat hayatuha, yang hilang kehidupannya, bighairi zakatin syar'iyyatin, dengan tiada sembelihan secara syariat. Artinya dengan tiada sembelihan yang sah menurut syariat. Ai zubihat, disembelih dia, ala ghairi tariqatil islamiyyati syar'iyyah, atas ketiadaan jalan islami asy-syar'iyyah yang sesuai syariat. Menyembelih sapi kada sesuai lawan syariat, maka hukumnya bangkai. Walaupun jangan disembelih juga, cuma kada sesuai syariat tadi. Apalagi nang cara-cara nang jauh daripada cara islami, seperti ditumbak sampai mati, seperti nang apa orang-orang non muslim kah nito, nang di luar negeri itu nang pakai napa itu pakai mesin membunuh binatang nak capat buatnya ke alat. Nah itu binatang yang masih hidup buatnya ke alat, karena keluar sudah nang betatak-tatak maginnya kada halal itu. Pokoknya binatang nang apa aja, bila sembelihannya itu kada sesuai dengan syariat, hukumnya bangkai, dan kita haram memakan bangkai itu. Nang paling baik sudah ajaran Islam. Alhamdulillah kita ini dijadikan Allah bagian daripada kaum muslimin. Alhamdulillah kita diberi Allah agama Islam sepaling baik agama. Menurut penelitian, ternyata binatang itulah nang disembelih dengan islami, nang bujur-bujur pagat saluran pernapasannya lawan saluran makanannya, apalagi dengan cepat kan disuruh Nabi kalau landapi lading, landapi parang. Nah jadi binatang itu utaknya itu tuh kada sempat merasa akan sakit ketika disembelih, bilang rohnya sudah. Dan ini sudah diteliti oleh para ilmuwan barat. Adapun nang inya kejang-kejang tuh ipik terkejut keluar roh daripada jasad si binatang itu. Sudah ditelitinya, inya nang merasa sakit on utak, di utak itu. Nah ternyata ketika diteliti orang, binatang yang disembelih dengan Islam itu otaknya tuh kada sempat menerima sakit nih tuh, sehingga binatang kada sempat merasakan sakit. Kayak orang gila tuh, yang bukti pada otaknya. Nah
utak nih menerima nang sakit tuh di utak, bila utak nih bila nang anu nih dikirim ke utak, lalu utak nih nang menerima sinyal sakit hanya kita merasakan tuh. Tapi sebelum diterima oleh si utak, sakit itu masih belum berasa lagi. Kayak orang kada sadar karena belum tak ke utak lagi. Nang zaman apa? Zaman Nabi Yusuf. Zaman Nabi Yusuf, ketika melihat keindahan Nabi Yusuf, bebinian itu tanpa sadar menatap tangan seorang. Nah, tahipnotis oleh keindahan ketampanan Nabi Yusuf. Waktu mahiris tangan tuh ada berasanya, karena sakit nih belum dikirim lagi ke utaknya, belum sampai. Utaknya itu terhipnotis keindahan kabungasan Nabi Yusuf. Dan karena bungasnya Nabi Yusuf, nih menatap tangan aja kada berasa. Nya belum sampai ke utak lagi, utaknya sibuk pemikiran bungasnya, tampannya, ya kalau. Nah, paget tangan kada sakit, paget tangan. Nah jadi binatang-binatang yang disembelih secara syariat itu kada sempat merasakan sakit karena Allah sudah menahan, artinya kada sampai sinyal sakit itu diterima oleh utak, roh sudah ditarik Tuhan, roh si binatang itu. Jadi kita jangan sampai menganggap syariat Islam itu umat kajamnya, syariat Islam umat kada apa jurang mak purunnya menyembelih. Amun kada disembelih juga aya apa? Hibak sapi, hibak kambing, hibak ayam ayo. Jadi Islam itu agama nang sempurna, nang meliput seluruh aspek kehidupan makhluk. Karena memang syariat Islam itu Allah nang mengatur, Allah nang ampun gawian. Nah sebaliknya orang-orang kafir nang menyalahkan syariat Islam, maka jamnya menyembelih, maka jamnya. Tapi kenyataannya mereka menggawi alahan pada kita kaum muslimin. Jadi di antara mereka itu ada nang binatang itu disiupakan dahulu hanyar ditatak-tatak. Nah malahan itu nang sangat kesakitan binatang-binatang tuh di waktu utaknya tuh di waktunya kada sadar tuh. Jadi utak nang bekerja tuh. Waktu nang inya kada sadar disiupakan binatang tuh dahulu hanyar disumbalih, utaknya nang bekerja. Jadi utak tuh nang merasakan sakit nih tuh. Dan ini penelitian dari orang-orang barat juga, nang non muslim juga. Yang kelima pembahasannya hukmu jami'il hayawanat. Nah masalah bangkai tadi dulu sedikit. Jadi binatang itulah nang halal nang kita makan bila kita sembelih dengan sembelihan syariat. Amun binatang tuh bang taranjah mutur dilihat takannya cegaran mati juga. Artinya seandainya kada kita sembelih ini mati juga cegaran. Taranjah sepeda motor, taranjah motor ayam nih atau kambing. Itu kayak apa? Nah bila kita sampat menyembelih, walaupun seandainya kada kita sembelih itu tetap mati. Ya, kalapak sudah menghadang roh keluar nih. Kalapak sudah. Seandainya kita lihat sudah matinya. Kita sembelih sahabat, maka binatang itu jadi halal. Asal kita sempat menyembelihnya. Walaupun seandainya kita sembelih mati. Nah amun kita lihat akan mati jadi bangkainya. Amun kita sempat menyembelih, maka halal. Sama binatang-binatang nang uyuh tujuh, nang uyuh
nang kada jadinya uyuh ayam misalnya, uyuh sudah satu mat lagi mati nih, namun kita lihatkan mati, kita sembelih jadi halal, ini jadi halal walaupun kada ada gerak waktu kita sembelih itu, kada ada gerak lagi tapi nya masih hidup, ada denyut nadinya masih ada, nang ada sudah masih ada tanda kehidupan tuh. Nah, kita sembelih. Jadi kada syarat menyembelih binatang tuh tandainya hidup tuh, tandainya napa hidup tuh napainya kalapak-kalapak. Apalagi nang kayak ayam tuh misalnya begagah-gagah, apalagi nang kayak ayam tuh berjalan, ada aja juga. Paket kepala berjalan aja juga ayam tuh, ilmu rawa runtik. Ayam paket kepala aja berjalan masih. Ayam tuh uyuh, kada kita sembelih mati cegeran, kita sembelih halal jadinya, halal. Yang kelima, hukmu jami'il hayawanat hala hayatiha, hukum seluruh binatang hala hayatiha pada ketika hidupnya. Hukum sapi napa, kambing napa, ayam napa, itik napa, semua binatang waktu hidup. Singa napa hukumnya? Semua binatang lah. Gajah napa hukumnya? Waktu hidup. Jami'ul hayawanat, seluruh binatang, hala hayatiha pada ketika hidupnya binatang, tahiratun, suci berataan, artinya suci itu kada suci itu arti kita tajapai kada najis, kita tunggangi kada najis. Singa tunggangi habilawani, harimau, ular kah, punya bila binatang itu masih hidup suci, binatang itu masih hidup suci. Barataan binatang itu seluruh binatang pada ketika hidupnya tahiratun, suci. Nah ini kitabnya nih, barataan binatang sadu kah suci aja. Kalau menangkap nang saat nih tuh tangkap suci aja nih tuh. Illal kalba wal khinzira, kecuali anjing dan babi, wa far'a ahadihima, dan keturunan dari salah satu keduanya. Anjing misalnya belaki atau bebini kambing, walaupun beranak kambing itu najis. Babi belaki kambing misalnya, walaupun anaknya itu berupa kambing, najis. Jadi seluruh binatang selain anjing, babi dan keturunannya pada ketika hidup itu hukumnya suci, hukumnya suci. Yang keenam, hukmu, jadi harimau misalnya tetamu di hutan, japai ada apa? Suci, semuaan suci. Liurnya kah nang apa suci? Adalah ada benar orang nang kau menundukkan harimau itu bun singan itu. Jadi bahari dikisahkan ada seseorang soleh bailang lawan kawannya. Jadi bailang lawan kawan, katok membukai seorang perempuan, artinya bini daripada kawannya tadi. Nah lalu ujar nang kawannya, pun kawan laki pian hendak bailang. Sekalinya si bebinian tadi menyambati lawan nang laki, orangnya kadeda, orangnya ke hutan,
mudahan kada bublik lagi makan harimau situ. Ujar si biniannya itu tuh nang harat sekalinya bini nang di rumah nih harat benar. Laki bercari ke hutan mencari kayu, disambetinya macam-macam, diburukannya macam-macam, bahkan diduakannya mudahan mati di hutan situnya makan harimau. Ujar si bebinian nih kada lawas datang kawannya tadi dari hutan, dan ternyata si kawannya tadi punya karamat kelebihan, yaitu hasil cariannya di hutan kayu-kayu bakar nang sudah ikat-ikat itu toh inya kada membawa seorang nang membawakan apa harimau, nang membawakan harimau binatang buas nih jadi sakti kalau bakaramat harimau aja tunduk lawan si lalakian tadi, sampai hakun membawakan kayu-kayu bakar mulai hutan sampai ke rumah. Berapa kilo berjalan tunduk harimaunya. Sudah sampai ke rumah turunakan kayu-kayu nang sudah baik ikat tadi. Ujar nang si orang saleh tadi menyuruh harimau tadi, idhab biidznillah, pergi kamu ke hutan pulang. Buka harimaunya ke hutan pulang, tunduk harimau lawan si laki-laki tadi. Nah jadi itu karamatnya luar biasa. Jadi kagum nang kawan nih, hebatnya kawanku berkaramat, binatang buas saja tunduk lawan inya. Beberapa waktu kemudian, beberapa bulan asal kegenangan pulang kawan nih, bailang aja pulang katok sekalinya nang membukai bebinian lain, dan bukan hanya artinya rupanya lain, nonong semalam akhlaknya pun lain lawan nang terdahulu. Nang terdahulu itu begitu kasar, begitu wani lawan laki. Nang ada nang ini nih begitu lembut, begitu penyayang lawan laki, begitu baik lawan laki. Jadi ujar si bini-bini tadi, minta maaf laki ulun orangnya ke hutan, ulun kada boleh artinya menyuruh lalakian masuk karena laki ulun kadada. Inya becari segan kami mencari kayu bakar, segan mau kosi kami, tapi pian tunggu di luar kena orangnya para kayak lagi datang, lembut orangnya. Mudahan sidin berejaki, mudahan sidin selamat sampai kena ke rumah bulik. Ada lawas datang si orang saleh nang becari kayu tadi. Nah pemandangan nang kedua ini berubah. Kalau nang pertama itu singa membawakan, harimau membawakan, binatang buas membawakan mulai hutan. Ada nang kedua nang ini nih si laki-laki itu mangkut seorang kayu mulai hutan, mangkut seorang bawaan mulai hutan. Nah jadi aneh nang kawannya aneh, mana karamat bahari, mana kemuliaan bahari. Nah sudah sampai si laki-laki itu ke rumah, duduk secara santai, diterima dijamu sebagai tamu kan. Nah suasana santai betakuna dan sanak. Nah ngaran kitanya asa bedang sanak. Aku betakon waktu nang pertama aku mengunjungi ikam, ada karamana Allah mulia akan, ada karamana Allah nampakkan pada diri ikam, tunduknya binatang buas lawan ikam. Ada nang ini nih ikam kulihat membawa seorang kayu bakar na ikam cari di hutan. Mana singa nang semalam, namun harimau pun di Indonesia harimau, singa kadada. Nah, tergantung anunya dah. Nah, ini kejadiannya nih, mana singa nang semalam mana. Nah lalu berkisah selalakian teh, aku dang senakai waktu terdahulu aku bebini orangnya liwar penyarikan lawan diaku.
dan aku sabar atas ujian Tuhan, dapat bini panyarikan, dapat bini pamamayan, dapat bini buas alahan pada singa. Lalu Allah memberi aku kemuliaan karena aku sabar dengan binatang buas nang di rumah. Aku diberi Allah kemuliaan, binatang buas di hutan tunduk lawan dia aku barataan, termasuk singa, termasuk harimau. Jadi sabar. Lalu ketika si biniku nangkai binatang buas tu mati, digantiakan Tuhan aku lawan bini nang lemah lembut, nang baik, nang bakti lawan diaku. Maka Allah cabut kemuliaanku tadi. Artinya ada lagi singa nang nanjak melayani aku, ada lagi binatang buas nanjak melayani dia aku, ada lagi aku gak bisa orang wah ini mati terlambat datang. Jadi lelakian bila hendak jadi wali bisa aja mencari bini nang penyarikan juga tuh. Namun sabar, nggak ada sabar kena perang dunia terus di rumah. Suci lah, suci. Binatang buas kenapa aja suci, ular suci kenapa aja, kecuali anjing dan babi. Tagatuk tahayut kenapa suci, suci. Yang keenam, hukmu jami'il hayawanat ba'da mautiha, hukum seluruh binatang sesudah matinya, bighairi zakatin syar'iyyatin, dengan tiada sembelihan yang dibenarkan syariat. Kulluha najisatun, seluruhnya najis. Barataan najis. Binatang tuh nang mati tanpa disembelih secara syariat barataan najis. Illa thalatha, kecuali 3 nang kada najis. 3 nang kada najis. Pertama, maitatul adami, bangkai manusia. Bangkai manusia, kita nih bila mati jadi bangkai, maka suci aja kita, suci aja. Digatuk, dijapai kada apa-apa. Yang kedua, wa maitatul jaradi, bangkai belalang. Bangkai belalang. Belalang toh. Suci aja belalangnya toh. Yang ketiga, wa maitatus samak, bangkai iwak. Mati boleh aja kalau kita makan iwak nang mati. Mau iwak hidup kada kau dimakan juga. Artinya iwak hidup, iwak sigar. Ada usah disembelih gini iwak tok. Suci aja. Ada kita nyembelih iwak tongkol, iwak pada, iwak ada disembelih. Kalau suci aja Pak, iwak tuh suci, belalang suci, manusia suci, kada najis artinya. Al hayawanatul makulatu, binatang nang boleh dimakan, sapi, kambing, ayam. Idza matat, apabila mati binatang itu, bizakatin syar'iyyatin, dengan sembelihan yang dibenarkan syariat, asal sembelihannya dibujurakan oleh agama, bahya, maka binatang itu tahiratun, suci. Sapi boleh dimakan dagingnya toh, disembelih maka daging maka sapi itu suci. Kambing boleh dimakan, bila disembelih maka suci. Kemudian al hayawanatu ghairul makulati, binatang nang kada boleh dimakan, idza matat, apabila mati binatang itu, kulluha najisatun, seluruhnya najis, walau zubihat, sekalipun disembelih.
sekalipun disembelih binatang. Kucing bolehlah dimakan, nggak boleh kalau kucing nggak boleh dimakan. Disembelih kucing tuh tetap najis, walaupun disembelih. Harimau bolehlah dimakan, ada boleh. Sembelih harimau tuh najis jadinya. Gajah bolehlah dimakan, nggak boleh kalau sembelih gajah tuh tetap najis. Yang ketujuh pembahasan nih, hukmu sya'ri jami'il hayawanat, hukum bulu seluruh binatang. Makanya apa? Sya'rul hayawanatil ma'kulati ba'dal infisal, bermula bulu binatang nang boleh dimakan ba'dal infisali, sesudah terpisah, tahirun suci. Kambing boleh dimakan, sapi boleh dimakan, ayam boleh dimakan. Maka ketika terpisah, tercabut bulunya, suci aja hukumnya. Ada bapak. Artinya seandainya di awak kita nih atau di baju kita ada bulu sapi, karena kita bakal menjepai sapi, hendak berkurban misalnya kan, kita jepai-jepai sapi itu. Sekalinya ada bulu sapi itu menjarikit di baju kita, menjarikit di tapih kita, di salawar kita. Ada bapak, bulu nang terpisah dari binatang nang boleh dimakan itu hukumnya suci. Yang kedua pembahasannya sya'rul hayawanat ghairil ma'kulati, bulu binatang nang kada boleh dimakan, ghairil ma'kulah nang tidak boleh dimakan, ba'dal infisali, sesudah terpisah, najisun, hukumnya najis. Hukumnya najis. Kucing ada boleh dimakan nggak lo kucing? Hah? Kucing nggak boleh dimakan nggak? Hah? Lalu bulu kucing ada di tapih, bulu kucing ada di mukana, bulu kucing ada di awak, apalagi nang marah-garagap kucing, mencium-cium kucing. Maka hukumnya bulu kucing nang itu najis. Ini bacaan nih kitabnya. Najis. Tapi untuk kucing najis, tapi untuk kucing sedikit dari bulu kucing itu bujur najis, tapi dimaafkan. Jadi najis tetap najis, cuma najis itu ada nang dimaafkan, ada nang kada dimaafkan. Nah, untuk kucing itu dimaafkan karena kucing itu termasuk nang disebut oleh Nabi tawafuna alaikum, binatang nang beulit lawan kita manusia. Jadi kalau najis ya najis, tapi najisnya kalau sedikit itu tuh dimaafkan, karena itu tahu, karena kucing disebut Nabi binatang yang tawafun, beulit lawan kita manusia. Najis itu ada dua, ada nang najis nang ghairu ma'fu, ada najis nang ma'fu. Najis itu ada nang dimaafkan, ada juga yang dimaafkan. Jadi kalau najis memang najis bulu kucing itu, kucingnya masih hidup, bulunya terpisah darinya, maka itu hukumnya hukum najis itu. Karena kucingnya kada boleh dimakan, kucingnya kada boleh dimakan. Tapi karena kucing ini termasuk binatang yang beulit lawan kita manusia, maka termasuk nang ma'fu, dimaafkan tadi.
Jadi di dalamnya juga. Dia di bawah ada penjelasan juga. Wa yu'fa an qalili sya'ri najisin, wa yu'fa dan dimaafkan qalili sya'rin najisin dari sedikit bulu yang najis, dimaafkan. Min ghairi mughalladzin, asal selain najis mughalladzah. Najis mughalladzah apa? Dua aja, anjing babi, anjing lawan babi dan keturunan keduanya. Wa yufan katsirihi, dimaafkan dari banyaknya, bihaqqil qasas, pada hak tukang sembelih, warakib dan nang rakib menunggang. Kenapa kayak bahari kan kadada kalau kendaraan vario ada bahari kendaraan tuh napa kuda, unta. Nah jadi nang betunggangan kuda itu otomatis karena perjalanan banyak bulu-bulu kuda, bulu-bulu apa, bulu-bulu binatang tuh, nah hatan menunggang tuh nya banyak nang menjerikit di baju, di pakaian. Maka nang banyak nih tuh dimaafi aja pada hak mereka nang itu. Itu nang seandainya Pak, seandainya kawa orang menunggang harimau kayak tadi kan, ditunggangnya banyak bulu harimau terbuat dalam salawarnya misalnya menjerikit bulu-bulu harimau, dimaafi aja. Amun sedikit itu jelas makfu sudah. Amun sedikit bulu-bulu binatang nang najis itu jelas dimaafi kalau sedikit. Amun nang ditungganginya pang binatang nang itu akhirnya mbah ditungganginya banyak menjerikit bulu-bulu itu dimaafi walaupun banyak tadi. Wa amma qabla al-infisali, adapun sebelum terpisah, fa hukmu sya'ri, hukum bulu, hukmul hayawan nafsihi, hukum binatang tersebut. Artinya hukum binatang dirinya tuh, hukum binatang itu apa? Misalnya binatang tuh binatang najis kayak babi, maka bulunya hukumnya najis juga nang kayak babi. Hujan kah? Nah, alhamdulillah. Wah, masyaiban. Berdoa baik, doa minta ilmu nang bermanfaat. Wa nafi'a wa amalan salihah wa rizqan wasi'an halalan tayyiban mubaraka. Ini termasuk nang waktu mustajab doa, waktu turun hujan. Jadi jangan mikirkan mata pasan kok ya apa, Jangan mikirkan itu, mikir berdoa dulu karena ini rahmat turun. Nah waktu turun hujan itu waktu mustajab doa, berdoa. Amun sudah lawas lain pulang kisahnya. Alhamdulillah mulai hujan turun terus. Kemudian hukmul juz'il munfasil minal hayy, hukum bagian yang terpisah daripada nang hidup. Nah jadi kayak bulu-bulu itulah, kan kayak bulu tuh kalau kulit, karena apakah menggiring dari binatang tadi. Bila binatang tadi suci, maka bulunya termasuk suci. Bila binatang nang itu najis kayak anjing, babi, maka bulunya termasuk najis juga.
itu nang belum terpisah, belum terpisah. Amun terpisah bang tadi, namun terpisah bila nang boleh dimakan maka bulu nang terpisah hukumnya suci. Bila binatang tu kada boleh dimakan terpisah nih, maka hukumnya najis. Amun kada terpisah bulu tadi hukumnya suci beritaan, kecuali anjing dan babi tadi, kecuali bulu anjing dan babi punya bulu-bulu itu sebelum berpisah selamanya masih di binatang itu hukumnya suci, kecuali anjing dan babi. Nah bila terpisah bang, bila terpisah itu ternyata pacah nih. Bila binatang tuh boleh dimakan, maka ya kambing, sapi, ayam, maka hukum bulunya suci. Terpisah bulunya nih, tercabut bulunya pada awak. Karena ayam tuh boleh dimakan, maka bulunya hukumnya suci. Amun bulu nang terpisah itu dari binatang nang kada boleh dimakan, misalnya kayak burung halang, burung elang tuh kan, elang tuh ada boleh dimakan, elang dah ada boleh dimakan ngelak. Nah lalu bulunya tercabut, pada awak si halang tadi. Napa hukum bulunya itu? Hukumnya najis, Landak bolehlah dimakan landak, bolehlah dimakan landak, landak bolehlah dimakan, boleh, bujur toh. Amun jadi bulu landak tuh pas tepaculan bulu landak tuh suci, karena landak tuh boleh dimakan, maka bulu landak tuh suci. Ngaran suci basu aja ada udah baik itu suci, itu boleh aja kita baik suci. Jadi sagan bahari ada kalau bulu landak orang dapat, nah iyalah sagan tuh tunjuk orang mengaji bulu landak ya, kalau boleh landak tuh dimakan. Perguruan kita suah makan landak siden. Anji siden aku suah makan daging landak ya siden. Boleh aja dimakan karena memang halal. Landak tuh memang kayak apa penangkapnya tuh nih, timbak aja dulu aja sumbali. Jadi boleh aja bulu landaknya tuh suci. Kemudian syair. Allahumma salli wa sallim wa barik ala
مولى شهدي والآن مولى شهدي والآن قدري يا مسلمان قدري يا مسلمان مولى شهدي والآن مولى شهدي والآن قدري يا مسلمان قدري يا مسلمان مولى شهدي والآن مولى شهدي Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Di antara keistimewaan, kelebihan, keunggulan umat baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan itu menunjukkan bahwa betapa cintanya Allah kepada umat Rasulullah, dan kecintaan Allah kepada kita umat Rasulullah itu tidak lepas daripada berkah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang keenam, sadisan, yang keenam daripada keistimewaan umat Rasulullah, nuruhum yas'a baina aidihim, cahaya mereka berjalan di hadapan mereka hari kiamat, yang membimbing, menuntun mereka untuk sampai ke surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min khasaisi hadhil ummah, setengah keistimewaan ini umat Rasulullah, anna nurahum, bahwa cahaya mereka, yas'a baina aidihim, berjalan di hadapan mereka yaumal qiyamah, pada hari kiamat, binassil Quran, dengan penjelasan Al-Quran. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, yauma la yukhzillahu an-nabiyya walladzina amanu ma'ah, pada hari kiamat tidaklah menghinakan oleh Allah akan nabinya dan orang-orang yang beriman bersama Nabi. Kada akan menghinakan orangnya, kada akan masuk neraka. Karena orang-orang yang dihinakan Allah itu ya orang-orang yang cagaran diazab dalam neraka. Allah sudah berjanji kada akan menghinakan dengan mengazab dalam neraka Nabi kita dan orang-orang beriman, tapi ma'ah
bersama Nabi. Karena banyak aja orang yang beriman tapi jauh dari Nabi. Banyak aja orang yang beriman tapi kada bersama Nabi. Nuruhum, cahaya mereka, yas'a baina aidihim, berjalan di hadapan mereka, wa bi aimanihim, dan di sebelah kanan mereka. Yaqulun, berkata mereka, Rabbana atmim lana nurana, wahai Tuhan kami, sempurnakanlah bagi kami akan cahaya kami. Maksudnya apa? Kesempurnaan itu ai ilal jannah, sampai ke surga, sempurnaan itu sudah. Waqad waddahati sunnatul musyarrafah, sungguh menerangkan as-sunnatul musyarrafatu li sunnah yang dimuliakan, yaitu hadis. Hadhil khususiyata, akan ini keistimewaan. Kama thabata fil hadithi, sebagaimana tetap pada hadis, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Nabi bersabda, inni la a'rifu ummati yaumal qiyamah min bainil umam, sesungguhnya aku sungguh mengenali ummati, akan umatku, yaumal qiyamah, pada hari kiamat, min bainil umam, dari antara umat-umat Nabi lain. Aku jan Nabi pinandu lawan umatku dari sekian banyak umat-umat Nabi. Kan seluruh hari, pada hari kiamat seluruh manusia dikumpulkan mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, kumpulan pada tantoh. Rasulullah tuh pinandu lawan umat sidin tuh di mana? Ini mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, kumpulan manusia. Di mana Nabi itu pinandu? Nah, di sini Nabi mengatakan, aku jan Nabi pinandu lawan umatku. Pertama, a'rifuhum yu'tauna kutubuhum bi aimanihim. A'rifuhum, aku kenal mereka. Yu'tauna, diberikan mereka. Kutubahum, akan kitab mereka, akan catatan amal mereka, biaimanihim, di tangan kanan mereka. Nah, ketika umat itu menerima catatan amal, maka Rasulullah pinandu dengan umat sidin, yaitu apa? Mereka nang menerima catatan amal dengan tangan kanan mereka. Itu satu ciri umat Rasulullah, kayaknya ciri umat Rasulullah. Yang kedua, Mbah Pang, umat Nabi lain Pang kada tangan kanan kah? Tangan kanan juga. Cuma umat Nabi Muhammad terbeda dari umat Nabi lain dengan cahaya yang lebih terang tadi. Nah, artinya ada di surah di atas, nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aimanihim. Itu bedanya. Cahaya itu lebih terang. Ketika buku catatan yang itu sudah diterima dengan tangan kanan oleh umat Rasulullah, cahayanya terang. Yang membuat Nabi itu pinandu, ini cahaya dari umatku, cahaya dari umatku. Nah, cahaya itu lain-lain. Wah, ini aja lampu lain, kalau lampu bohlam, lampu nang sintar, cahayanya lain lawan lampu strungking. Lampu nang bulat lain lawan lampu apa ini LCD kah, lain kalau
Maka umat-umat Nabi lain itu bercahaya juga, tapi bedanya tuh jelas. Cahaya daripada umat Rasulullah ketika mereka menerima catatan amal dengan tangan kanan, cahaya itu luar biasa terangnya yang membuat Rasulullah pinandu. Nah, itu adalah bagian daripada umatku. Yang kedua, wa'arifuhum bisimahum fi wujuhihim min atharis sujud. Aku kenal mereka dengan tanda mereka pada wajah mereka, min atharis sujud, dari bekas sujud. Jangan diarti bekas sujud itu catik, itu lain. Sampai kehendakan bercatik digisang ke karpet, kahanan bercatik ambil ambil burit panci dikapakan ke dahi sekira hirang. Lain itu, semakin kita banyak sujud maka semakin tarang cahaya kita hari kiamat. Itu semakin kita banyak sujud, sembahyang wajib, sembahyang sunat, semakin kita banyak sujud semakin terang cahaya kita hari kiamat kaina dari bekas sujud itu tadi. Karena itu bila sujud tuh lawasi, terutama sujud terakhir, apalagi sembahyang sorangan, apalagi tahajud. Guru di Gampa tuh disiden lawasi sujud. Bahkan sidin pernah imami kami tengah malam tahajud tuh bahari itu nang sujud tuh sampai beberapa jam beberapa jam sujud terakhir tuh, nah beberapa jam sujud aja. Jadi bagi orang nang mengantuk tahajud tuh bisa taguringan salajur, bisa kadesin puatan itu. Yang ketiga, jadi nang kedua, bila hendak dikenali Nabi lah, bila hendak dikenali Nabi banyaki sujud, apalagi lawasi sujud. Bacaannya apa? Bacaannya nang apakah? Cuma nang diijazahkan guru sompol, sujud terakhir tuh ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Ihdinas siratal mustaqim itu ijazah guru sekumpul. Setiap sujud terakhir habis setiap sujud terakhir dalam sembahyang, baik sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat, disidin amalakan ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Nah, orang nang rutin mengamalkan ihdinas siratal mustaqim dalam setiap sujud terakhir sembahyang, kaina diberi Allah kasyaf, ujar guru sekumpul. Kasyaf di sini maksudnya kasyaf maknawi. Kasyaf maknawi itu artinya mata hati ini terbuka sehingga inya bisa melihat nyata aib-aib diri nang maulainya tahijab lawan Tuhan. Oh, diriku ada ujub, diriku ada sombong, diriku ada hasad dengki. Nah, akhirnya inya tuh sibuk memperbaiki dirinya aja, nang diitihinya aib dirinya aja, kada kaubar lagi maitihi aib orang lain. Akhirnya nya sibuk memperbaiki diri aja, nya tahu penyakitnya sudah, nya tahu aibnya sudah, jadinya memperbaiki dirinya aja. Apa-apa nang maulah inya tadinding lawan Tuhan, dilihatkan Tuhan. Nah, itu arti kasyaf maknawi. Maka bila sudah tahu aib diri seorang, dibukakan Tuhan taufik hidayah pulang untuk menghilangkan nang itu. Nah, jadi orang tuh kaina tabuka hijab mata hatinya melihat lawan kailukan zat Tuhan, kailukan af'al Tuhan, kailukan sifat Tuhan. Tergantung anugerahnya di mana tauhid mananya, tauhid af'al kah, tauhid sifat kah, tauhid asma kah. Nang jelas inya melihat adanya Tuhan, nya melihat dengan jelas dengan mata hatinya
keberadaan Tuhan. Nah, itu orang buka hijab ini kan hijab maknawi. Hendaklah kasyaf maknawi itu amalakan ihdinas shiratal mustaqim 7 kali saban sujud terakhir dalam setiap sembahyang baik fardu maupun sunnat. Nah, itu ijazah dari guru sekumpul. Kemudian lagi wa'rifuhum binurihim yas'a baina aydihim, aku kenal mereka dengan cahaya mereka yang berjalan di hadapan mereka. Nah, ini Rasulullah mengenali umat beliau hari kiamat dari sekian banyak umat-umat Nabi lain dengan 3 tadi. Aku kenal mereka ketika mereka menerima catatan amal dengan tangan kanan. Yang kedua, aku kenal mereka dengan tanda cahaya yang begitu terang dari bekas sujud. Semakin inya banyak sujud, semakin inya lawas sujud, maka semakin terang cahaya yang memancar dari wajahnya. Kemudian aku kenal mereka dengan cahaya yang berjalan di hadapan mereka, cahaya yang membimbing mereka, cahaya yang menuntun mereka sampai ke surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Cahaya itu datang dari mana? Cahaya itu datang dari mana? Dari Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga. Laqad ja'akum minallah nurun wa kitabum mubin. Rasulullah itu bangaran nur, nang mengarani Tuhan. Jadi nur di sini datangnya daripada Nabi juga. Wa ma min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqan an zainil wujud. Semua nikmat yang datang lawan kita baik di dunia maupun akhirat dari Rasulullah juga. Karena itu bila hendak dapat nur, hendak dapat cahaya mulai di dunia sampai di akhirat, hubungkan diri kita lawan Rasulullah. Dekatkan diri kita lawan Rasulullah. Parakakan diri kita lawan Rasulullah. Kayak apa cara mendekatkan diri lawan Nabi? Kayak apa cara selalu bersama Nabi? Matinya tadi di ayat tadi apa? Walladzina amanu ma'ah. Nang kada akan hina yauma la yukhzillahun nabi walladzina amanu ma'ah. Pada hari yang tidak akan menghinakan Allah akan Nabi dan orang yang beriman bersama Nabi. Kada akan hina orang yang bersama Nabi. Bahkan orang yang selalu bersama Nabi akan selalu mulia. Bahkan dimuliakan orang. Dimuliakan orang. Nang nahanyar di apa? Habib Umar bin Hafidh yalah. Tuh orang nang nyata kemuliaan Rasulullah tuh Allah hendak menampakkan kayak apa orang yang dekat lawan Rasulullah begitu mulia, bahkan dimuliakan orang. Sidin datang di mana aja di Sidin, puluhan ribu, ratusan ribu, bahkan mungkin jutaan tuh nah hadir. Ayo Istiqlal Sidin ya, cagaran kuliah subuh di Istiqlal. Pada Sidin baca diterjemahkan, kada ada lucu-lucu, kada nang kisah kada karuan tampo, baca kitab arti akan terjemahkan bahasa Arab pulang Sidin kan diterjemahkan. Ayo nang mulai orang masuk itu bermalam samalamanan orang. Samalamanan nang di Jakarta tuh bahas acara malam tuh. Ada nang Surabaya tuh karena kada boleh bermalam, mulai jam 2 hanya dibuka pintu masjid gitu. Begitu dibuka pintu Masjid Akbar Surabaya itu hibak langsung sampai lawangnya aja rusak, lawang masjid rusak. Begitu dibuka daripada berebutnya orang hendak masuk mulai jam 2 masukkan orang sudah lawang masjid rusak. Nah di mana di Palangka tadi hibak stadion. Nang bawah atas tempat duduk di tengah lapangannya, di luar lapangannya, di luar stadionnya hibak manusia. Ada beremian kada nar Habib Umar ceramah aja sih den. Ayah Pak
Karena Habib Umar tuh selalu bersama Nabi. Selalu bersama Nabi. Sidin selalu mutabaah lawan Nabi. Gawian Sidin, bahkan tingkah laku Sidin, kayak apa makan Rasulullah Sidin turuti, kayak apa guring Rasulullah Sidin turuti, kayak apa ibadah Rasulullah Sidin turuti. Samuan, mestinya ujar Habib Ali Jufri, siapa hendak melihat akhlaknya Rasulullah, kelakuan Rasulullah, gawian Rasulullah, lihati Habib Umar. Ujar Habib Munzir almarhum, apa yang kami lihat selama 4 tahun dalam bimbingan Habib Umar itu kada lepas, ternyata ada hadisnya Habib Umar nang kayak ini, ternyata ada hadisnya Rasulullah nang kayak itu. Habib Umar nang kayak ini, ternyata ada hadisnya Rasulullah menggawi nang itu. Pokoknya napa nang digawe Habib Umar samuaan maniro Rasulullah. Nah ini nang selalu bersama Rasulullah nih, selalu bersama Rasulullah nih. Jadi kita kada kawa beretaan sebagian barang nang mana nang kita kawa bersama Rasulullah, bersama Rasulullah. Caranya nang kayak apa? Caranya diantaranya amalakan salawat. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh 100 kali saban hari atau malam kah. Nah sambil membaca itu rasakan kita ini mengucap salam lawan Nabi, mengucap salam lawan Nabi, salawat dan salam alaika atas pian. Nah dan rasakan kita ini berhadapan lawan Nabi, kemudian yakini Nabi menjawab salam. Karena syariat Nabi bila diberi salam wajib menyahuti, wajib. Jadi bacaan itu ujar Habib Quraisy Baharun murid Habib Umar, orang yang membaca itu mustahil kada dapat perhatian khusus baginda Nabi. Asa rutin aja mengamalkan itu as-salatu salawat, assalamu dan salam, assalatu wassalam, salawat serta salam, alaika atas pian, ayyuhan nabi wahai nabi, ayyuhan nabi wahai nabi, warahmatullahi wabarakatuh, kasih sayang Allah dan keberkahan Allah. Maka bila kita sagan nabi antulannya itu amun Nabi kada perlu doa kita, Nabi kada perlu salawat kita, Nabi kada perlu lawan kita nih. Kita mendoakan Nabi, bubulikannya kembali ke kita. Kita bersalawat lawan Nabi sekali, rahmat Allah 10 kali tercurah lawan kita. Kita mendoakan Nabi, salawat lawan Nabi 100 kali, rahmat Allah tabulik lawan kita 1000 kali. Jadi kembali manfaat sagan kita, bukan sagan Nabi, bukan sagan Nabi. Nah jadi banyak salawat akhir zaman nih, banyak salawat. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh 100 kali ini tuh, 100 kali. Insyaallah selamat dunia akhirat insyaallah. Apalagi para santri-santri yang menuntut ilmu nih, sekira dapat ilmu nang manfaat, sekira pahaman kuat, sekira hafalan kuat, napa salawat dimanyaki, salawat dimanyaki. Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi itu kah, atau sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ada juga amalan sekira bersama Nabi, ada amalan tapi ini berupa gawian bang, berupa gawian. Napa? Umrah di bulan Ramadan. Nah, ada tuh Nabi al-umrah fi Ramadan kahajjatin ma'i. Umrah di bulan Ramadan seperti berhaji ma'i bersama aku. Nah, jadi bersama Nabi ini tuh hukumnya. Jadi bersama Nabi mulai di dunia sampai ke akhirat. Mudahan umrahan bertahan dengan nenek.
mudahan dapat panggilan. Itu amal tapi itu perlu duit bang, mudahan sugihan bertahan. Berkat nih hujan nih turunnya kalau pas aja pas hujan turun rahmat didoakan nah. Mudahan berrezeki nang halal, nang luas, nang banyak, nang berkah dan kada meninggal sebelum terjajak tanah suci. Apalagi umrah bulan Ramadan kena buntung ay. Seperti bahaji bersama Nabi, lawan Nabi. Nah, gitu. Artinya mulai di situ sudah bersama Nabi, di akhirat pulang tuh. Tahu barang dahulu karena niatakan di hati ya Allah. Nah, mudahan ulun diberi kesempatan umrah di bulan Ramadan nyaman dapat pahala bersama Nabi tadi. Dan bukan pahala umrah bersama Nabi, pahala haji bersama Nabi. Ada amalannya sekira kada akan mati sebelum terjejak tanah suci. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan analu biha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu baca 5 kali kah habis sembahyang. Pokoknya membaca nang itu tuh orang nang kada sinduitan nih baca nih tuh tulak. Ada santri mbah kupadahin nih kada diamalakannya mamanya nang mamalakan mamanya tulakan orang. Padahal mamanya tuh buhumah aja mau ambil upah mau main pun orang aja juga sagen makan tuh gimana ada mayo juga sagen mayo makan. Ada orang mbah membaca nang ini amalakannya gobian manuri aja juga kada ada berduit juga ada berduit nih dari nih nang anu nih ada berduit soalnya telepon berbunyi nomor siapa kan ini nih uler kada mangkat esok hari ada pulang nomornya telepon ada mangkat dia sampai beberapa hari telepon tuh penasarannya akadnya sakalnya siapa soalnya kawan bahari waktu di Samarinda tuhuk mencari nomor inya nih akhirnya napa dapat telepon nah penggerang kabar sekalinya taniat bila sukses aja menjual nang ini nih manulakan inya umrah amalakannya pula umrah orangnya bagian di belangan sini orangnya nang menulakan orang Samarinda dan melakan itu apalagi kalau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan analu biha ziyarata haramika wa haramihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah bersalawatlah engkau kepada Nabi Muhammad. Nah jadi bukannya kan Nabi Muhammad berataan bang karena seluruh nikmat itu datangnya dari Nabi Muhammad. Artinya Allah kadang menyampaikan nikmat kepada hamba kecuali salurannya lewat Nabi Muhammad. Yakinin itu. Mati itu salawat tupang sudah anu kita. Dengan berkat salawat itu aku bisa memperoleh untuk bisa ziarah ke tanah haram engkau Makkah dan ke tanah haram engkau Madinah Munawwarah. Aku beruntungnya ini santri nih. Aku membaca itu tuh. Aku cakap hendak tulak tanggal 5 ini berangkat nih umrah tapi aku munduran diri kenapa karena cagaran nih kita hendak maulid agung menyambut maulid ini nah kita banyak nih kita cari sapinya aja 6 ekor nanti cari ya kan dulu duitnya banyak bener nih tuh belum jadi kada mau 100-200 juta segan maulid kita hendak mau undang guru di Gampa kita hendak mau undang para habaib di Balangan di Berabai dan maulid munaku tulak kababang enak kayak apa panitia mencarikan denaknya dan itu jadi baik ada yang lebih utama untuk Rasulullah karena kita meyakini semua ini berkat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah jadi alhamdulillah kita dibungin cagaran mengadakan maulid agung
dan insya Allah, dan ini perintah dari guru kita untuk menggawi Jasidin, walaupun Jasidin kan masih kurang sehat nih, Jasidin tarusakan gawe, insya Allah Jasidin aku datang nih Jasidin, asal Jasidin sehat, asal Jasidin artinya kawa, Jasidin sudah berniat hendak datang ke tempat kita gitu. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin ya kana abudu suratal ladzina Alhamdulillah Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin.